Saa sya vilingi wa maũvoo. Mwana mũsyaĩĩsya, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Steven Mwema. Maũvoo aa tũnengelelya na Teresia Mwende, ũla ũkũnengelelya kwa nzĩa ya meko na aya amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩweeyumya thayũ kwa kwĩyita akwatwa na kũvingĩwa nĩ maovisa ma Inspectorate Masakũ. Athũkũmi ma ũiiti Masakũ, Kitui na Makueni kũtwaĩsya maandamano mũsyĩnĩ wa Wote mayenda mautĩĩo na risk allowance. Ekali ma Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua kũteta lelũ syĩ na mathĩna, na kwanza kwĩ na kĩtoo mũno, maũndũ nĩmathũkie. Na atongoi kĩsũanĩ nĩmakwatana kũleana na kũlikw'a, kũthoow'a na kũtũmĩka kwa mũkũka kauntinĩ ii. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye nĩ kwa kũsũa kĩko kya kũseng'ya na kũmakya kĩwanzanĩ kya mbasi kya Masakũ ĩtina wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ ũla eĩ anekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma mũvĩa wa Inspectorate ma Masakũ kwĩyumya thayũ kwa nzĩa ya kwĩyita na mũsivi ĩtina wake kũvingĩwa kasũmbanĩ kamwe kala katũmĩkaa kũvingĩa andũ ala meekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa asu ma Masakũ ma Inspectorate kala ke kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũkui kya mbasi kya Masakũ. Maovisa ma mũvĩa wa ĩsalũ na ala ma volisi nĩmaendee kwĩka ũkunĩkĩli ũkonia kĩko kĩĩ. Maovisa ma mũvĩa wa Inspectorate ala mamwĩkĩa mbĩnĩ na meĩ kĩwanzanĩ kĩĩ nĩmasemba maĩa mũmbĩnĩ ĩtina wa kĩko kĩĩ. Dan. Kĩwanzanĩ kya bus mũsyĩnĩ wa Masakũ. Vaa ene nthĩ ala me na ũthatu na ũthilĩku nĩmenda makũlyo masũngĩwe na kũelew'a nĩkĩ mwanake ũla ũkũthũkũmaa ta makanga kĩwanzanĩ kĩĩ weeyumya thayũ ĩtina wake kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa asu ma Inspectorate na kũvingĩwa kasũmbanĩ kamwe ke kĩwanzanĩ kĩĩ, vala wesa kwĩthĩwa eyumĩtye thayũ kwa nzĩa ya kwĩyita na mũsivi. Ile maneno tu kidogo tunataka kujua ni kwa hali gani amekuja akajinyonga, na kwa nini wale walikuwa wakanjo, wale walikuwa on duty, wamehepa wakati wameona amejinyonga. Imekuwa huzuni sana kwa watu wa Machakos kuona kitendo kama hiyo ikitendeka hapa. Ile twauliza kwa upole na unyenyekevu kwa serikali ile iko hapa ya Machakos, tunataka kujua kwa nini wale walikuwa wakanjo wamemshika, wamehepa wakati serikali imekuja. Wangetulia watuelezee kinagaubaga ni nini imeendelea na ni nini imefanyika. Si ni kweli? Ĩngĩ nĩmenda maovisa ala maũkonanwa na kĩko kĩĩ mosewe matambya ma kĩ-mĩao, na ĩngĩ kũsũngĩwa nĩkĩ maovisa asu mamwĩkĩa mbĩnĩ mũndũũme ũsu mamũvingĩa e na mũsivi, ũndũ ũla nĩ ũvathũkanu na mĩao. Ya kwanza, kama hawa askari wa county government walipelekwa katika masomo wakiajiriwa, mbona waweke mtu seli akiwa na mshipi ndani ya seli? Kwa sababu kijana wetu amejinyonga na mshipi wake. Swali la pili, namna gani mtu anawekwa kwa seli na anaachwa bila ulinzi wowote? Akijinyonga, wenye walikuwa wameshika doria walikuwa wapi? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, kwa gavana wetu, leo sitasema tunakupenda. Mambo ambayo yanaendelea katika county government ni mambo ambayo hatutakubaliana nayo, na tutasimama kidete kupigana na serikali mahali inakosea. Mimi nasema hivi, makanga kama wanafanya kazi wapewe nafasi watafute riziki. Hawker kama anafanya kazi aondokewe atafute riziki. Na kila mtu ana haki apewe nafasi atafute riziki. Saa hii askari ambao wako hapa hatukuona wakipelekwa mafunzo na hatutaki kuwaona. Hatutaki kuwaona. Hatutaki. Hatutaki kamwe, kamwe, kamwe. Kwa hivyo, kwa gavana wetu, kwa sababu gavana wetu ni gavana tunampenda na tunajua kazi ile anatenda. Tunataka achunguze kabisa hawa askari walikuwa wamemshika. Kwa nini alikuwa kwanza ameshikwa? Na alikuwa amebukiwa wapi? Na mtu akiwekwa seli, awekangwi na vitu kama mshipi, kama kamba, kama vitu kama hizo. Kwa nini amewekwa na vitu kama hizo akiwekwa kwa seli? Ndio tunauliza kwa unyenyekevu, tupatiwe hiyo mambo kabisa, ili wananchi wa Machakos waridhike na tujue kazi inaendelea mzuri. Nake mũandĩki mũnene wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Muya Ndambuki, nĩwaelesya kana ũkunĩkĩli nũendee na ũtwaĩwa nĩ maovisaa ma volisi, na nĩmamina ũmaũngamya maovisaa ala meũkonanw'a na kĩko kĩu. We as a county government have interdicted the officer who was involved in this pending investigations. We do not condone and we cannot condone any acts if that is established, carelessness or recklessness on the part of our people. But let us leave it to the police force so that they investigate and finally give us their findings. Mwĩĩ wa mũndũũme ũsu nĩwooswa nĩ maovisaa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Machakos Level 5, ũkunĩkĩli ũendee nĩ kenda kũmanya ũw'o wa kĩko kĩĩ, vala mũndũũme ũsu na ũla eanekĩwa mbĩnĩ weeyumya thayũ. Namna gani mtu anawekwa kwa seli na anaachwa bila ulinzi wowote? Akijinyonga, wenye walikuwa wameshika doria walikuwa wapi? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩwanzanĩ kya bus kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Dan. Maovisa ma ũima wa mwĩĩ kuma kaũntĩnĩ itatũ sya Ũkamba, Masakũ, Makueni na Kitui ũmũnthĩ nĩmatwaĩsya mũatĩanĩo kuma kĩwanzanĩ kya Green Park nginya maovisinĩ ma ngavana wa Makueni, Mutula Kilonzo Junior, mũsyĩnĩ wa Wote, nzikaĩonĩ sya kũsukumĩa silikalĩ wa kaũntĩ kwĩanĩsya mavata moo. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa KUCO, Peterson Wachira, maovisa aa nĩmathingĩlĩĩla kana maileelya kĩkanda nginya mavata moo meanĩw'e, ala nĩ vamwe na kwongelwa mautĩĩo ma risk allowance, katĩ wa mavata angĩ. Caleb Kyalo nĩ wa Mũtũnga. Nĩ maovisa ma ũima wa mwĩĩ kuma kaũntĩ itatũ sya Ũkambanĩ, Masakũ, Kitui na Makueni, makĩatĩanĩa kuma kĩwanzanĩ kya Green Park vaa mũsyĩnĩ wa Wote, thi kũvika maovisinĩ ma ngavana kũnengane petition ya mavata moo. Petition ĩla ĩngĩ matwaa mbungenĩ ya kaũntĩ ya Makueni na nzamanĩ ya ũandĩkani ya silikalĩ wa kaũntĩ ya Makueni. Clinical officers. Amwe ma mavata ala matakĩtalĩ aya ma kĩwango kya clinical officers mekwenda mathĩnĩkĩwe nĩ vamwe na kũandĩkwa kwa kũtũa, kwongelwa mĩsaala, na kũĩvwa silingi 15,000 ila mew'anie na silikalĩ kwondũ wa mĩisyo ĩla yĩthĩawa ĩmakũnũĩe metho ĩla me wĩanĩ, katĩ wa mavata angĩ. Twĩthĩtwe twĩ na mawatĩanĩo nthĩnĩ wa mĩsyĩnĩ ya Ilovi na mĩsyĩnĩ yĩ kĩvathũkany'o o Mombasa, mĩsyĩnĩ yĩ kĩvathũkany'o ta Kisumu, Kisii na Eldoret. Ũmũnthĩ nĩw'o twosie mwanya twasya as Lower Eastern Chapter twĩntha twĩkomanĩa mũsyĩnĩ ũũ wa Wote, nĩ kenda wĩsethĩe twanzĩa twakwata ĩvuso yu ya kũ present our issues kũla kwĩ the governor, His Excellency Mutula Kilonzo, na also timũtũma nĩ kenda akamzie kũ present some of the issue ila sikonetye the national level, also to the Council of Governors. Katĩ wa maũndũ ala twĩthĩtwe twĩneenanĩsya na mũno na ala amwe makonetye kaũntĩ ĩno ya Makueni, nĩ kwĩthĩwa amwe katĩ waitũ ala ithyĩ twĩyĩtaa clinical officers methĩĩtwe maandĩkĩtwe under what we call a punitive contracts, ĩla yĩnthaa no ta kũnengwa o kĩvalũa kya mĩthenya mĩvũyũ, ũkethĩa ti ũndũ ũmwe na ĩndĩ silikalĩ yandĩkanaa ũkethĩa wanengwa kĩla kĩtawa kĩvalũa kya kũendeea kana permanent employment. Ĩla tũmĩtaa risk allowance. Athũkũmi maitũ kana ithyĩ ta clinical officers, ithyĩ twĩnthaa twĩ lainĩnĩ wa mbee ĩla twĩ vaa sivitalĩnĩ, ĩla tũ provide health services. Peterson Wachira nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya maovisa ma ũiiti vaa Kenya, kana Kenya Union of Clinical Officers. And I must reiterate that this is one of the few protected strikes and legal strikes that have even been buttressed by the courts. As we do our 64th day, we are under the protection of Employment and Labor Relations Court that gave an order to our employers not to harass, not to threaten, not to intimidate, not to start disciplinary processes, or even stop salaries for clinical officers, because this is a protected strike action. Aineena ĩtina wa kũkomana namo ovisinĩ kwake. Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nene nũndũ wa kwĩthĩwa ĩvathĩĩte ilovia iteanĩĩe mavata ma silikalĩ sya kaũntĩ, amwe mekũthĩnĩkĩa mavata ma mũvĩa wa ũiiti na ndawa. It is unfortunate in a country for doctors or clinical officers like yourselves to be on the street. It's very unfortunate. Not politicians, not other cadres, doctors and clinical officers. In fact, one of the things that you are asking, niliuliza, why is this a problem? The 15,000. Nikaambiwa hamjasign CBA, nikasema basi, si msign tulipe. Because I don't see the problem, really. And if the amount is 900 million, you said? That's a drop in the ocean, considering the amount of money we are spending on tours in the world. Really. It's a small drop in the ocean. And you are playing a critical job in ensuring that you complement the work that the doctors are doing. Now, see, the principle of equal pay for equal work, it applies. So, first, as the chairman of Legal Affairs, Human Rights in the Council of Governors, I will take your memorandum and present it as is to the council, to the chair, both of the Council of Governors. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Funding issue. Ene nthĩ isionĩ sya Mũsyĩnĩ kwa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmalasimĩka kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kũkĩlya kĩĩo kyoo kya kwanangĩka kwa lelũ. Aa maiweta kana vethĩĩtwe na thĩna mũnene wa mĩtambũkĩle na kĩtoo kingĩ kĩla kĩkumĩla ĩla maloli maendee ũkua kokoto kuma ithiinĩ sya mavia ila syĩ kĩsionĩ kĩĩ. Yu nĩmenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩmanthe nzĩa sya kũthũkũmĩthya koti ũla wosanĩtw'e kĩsionĩ kĩĩ, na ĩngĩ kũkwatĩanĩa na ene ithii sya mavia kwaĩlya mawĩthyũlũlũko moo. Boniface. Ene nthĩ aya mateta kana malelũ aya methĩĩtwe na mathĩna maingĩ, na mũno mũno ĩvindanĩ ya mbua, na mavinda maingĩ yĩla kwaumĩla mathĩna ma malelũ makuaa ĩvinda yĩasa kũthĩnĩkĩwa. Kĩtuminĩ kĩĩ maenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yose matambya ma kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte lelũ ũyũ. Ndi vandũ nĩvikĩaa. Nĩnaendaa na kamota. Na lelũ wanangwa w'onthe. Na naandĩkĩwe kũthi kĩliniki. Na ndi vandũ nĩendaa, nekalya mũsyĩ nĩw'a mũlelevu. Kwoou, tũkũlya kaũntĩ ya Masakũ tũseũvĩsye lelũ. Nũndũ ona andũ angĩ nĩwete takwa. Ngomaa kĩthekanĩ ĩla kwaua ũndũ ve nzĩa. Mwai mũima. Mwai mũima tũtonaa nĩsĩla. Kwoou nĩtũkũlya tũseũvĩw'e nzĩa, twĩthĩe twona vala tũkwĩsĩla. Nũndũ vata wa mwananchi nĩ kũseũvĩw'a nzĩa. Ithyĩ vaita witũ wa mwananchi nĩ lelũ. Kĩla mawetaa nĩ kana koti ũla wosanaw'a nĩ maloli ala mesĩlaa vaa ndũmanyĩkaa kũla ũtũmĩkaa nesa, kwĩthĩwa malelũ matathĩnĩkĩawa ngalĩkonĩ ĩno na maisiko ta vethĩawa ngusanĩsyo katĩkatĩ wa athũkũmi. Andũ ma loli methaa me maingĩ mũno, na yu twĩkũlasya, vai loli yĩvĩtaa ĩtaĩvĩte levy ĩla yĩvawa. Na mbesa isu syĩvawa nĩ maloli asu, tũyonaa ũndũ siũtũtethya nũndũ ala me na ngalĩ kuma vaa kwitũ kũi lelũ, kũivikĩka nũndũ wa nzĩa nthũku, na tĩona serikali yĩ in place yaĩle ĩtha yĩitũtethya na kũtũseũvĩsya nzĩa isu. Kwoou tũyĩũkũlya county government yitũ kwa nzĩa syonthe tũtethye. Maloli vaa kwitũ mambĩĩaa saa 9 sya ũtukũ, na nĩtwaandamana kuma lelũnĩ mpaka kwa Kĩrasya. Twooka vai vandũ ve lelũ. Kwitũ nĩkwathũkie vyũ kĩtoo, na vai loli tũũsiĩa nzĩa. Twenda nzĩa, tũseũvĩw'e nzĩa yonthe. Nĩw'o kana tiw'o? Nĩw'o. Kwoou tiw'o ngwasya. County council ĩkolany'e mbesa, yĩsĩ ũndũ ĩkĩkasyo, ĩtĩũkolany'a sya. Kĩla mendekethya mũno nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũkwatĩanĩa na ene ithii ala me vaa no kana mamanthe ũsũngĩo mũseo wa kũseũvya malelũ, na ĩngĩ kũveta mathĩna kauta ala mamekũmbĩlĩte na methĩwa matetwe nĩ ithii ila syĩ ngalĩko ĩno. Na thĩna ũla ndĩũthĩna nĩ kĩtoo, kĩtoo kingĩ mũno kũu lelũ, ona iveti sitũ ivũaa ngũa wĩoo, na iyanĩka nyũmba nũndũ iyanĩkwa nza nũndũ wa kĩtoo. Indo sitũ, malondu nĩmakwie vyũ, naitũ kũu kwitũ makua maithelaa nũndũ wa kĩtoo kĩla ndatĩka. Ona kũla twĩthĩsya nyekinĩ sitũ syonthe syusĩe kĩtoo kingĩ mũno. Na yu na nĩnĩsĩ ve ona nzĩa nzeo ya kũminimize kĩtoo kĩĩ kĩ nzĩanĩ, na ĩndĩ thĩna ũla mũnene vyũ nĩ ĩla meka blasting, ĩla malivũa vaya, Vethaa na kĩtoo kingĩ mũno vyũ, na andũ maitũ nĩmawaie mũno, na ĩndĩ nyũmba sitũ nĩsyatũkie syonthe, o na tienda ũtumwa nĩ nyũmba. Kwoou tũyĩũkũlasya county government yitũ ĩmanthe nzĩa ĩla ĩtonya ũtũtetheesya kũminimize kĩtoo kĩĩ, ĩla mambulasi wĩthĩaa kĩla vandũ vonthe wĩthaa vavw'a ta mbua yũkĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ene nthĩ ma Nzũkĩnĩ, Kalakala, Masinga, kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmekwĩkwatĩw'a kũtetheka kwa kũkwatanw'a kwa mwaki wa sitima ungu wa Rural Electrification and Renewable Energy Corporation, REREC, mũvango ũla ũkwetwe mbau nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa walan'yo wa Matching Fund. MCA wa wadi ya Kalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ya ũthũkũmi wa kaũntĩ aimenda mevathane na imwe sya ndeto sya ndongoi ila ikwasya silikalĩ ya kaũntĩ ndĩthũkũmĩte. Mũsaũ. No yambate na kũu Nzũkĩnĩ mita 600. Aineena na andĩki ma maũvoo isionĩ sya Nzũkĩnĩ kavindanĩ ka kũthũima ũndũ mwaki ũyũ wĩtha ũinyaĩĩkw'a, MCA wa ward ya Kalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwamenda ene nthĩ kwosa ĩvuso yĩĩ kũĩkĩĩthya nyũmba syoo nĩsyakwatanw'a na mwaki wa sitima. Na nthĩnĩ wa imwe sya ward ila syĩ benefit, isio ila syĩ benefit, nũndũ mĩewe Kalakala yo yambĩĩsya, lakini specifically yambĩĩsya na Nzũkĩnĩ. Nĩ program twĩthĩĩtwe tũmanthanĩte nayo mũno mĩthenya mingĩ, na ĩketha yo thĩna kũkwata. Lakini oyu twamesya, ngavana Wavinya nũnetĩkĩlile na masukumĩa twakwatanĩa mo, nĩtwambĩĩsya kwona mosyao, nũndũ ũmũnthĩ twona REREC kũu mokĩte kenda mokotwĩkĩa last mile, program ya last mile. Stima ũlike mĩsyĩ. Yĩtha yĩmini mamina kwĩka mapping yoo ĩla mekwĩka. Next, nandũ tĩyĩkĩĩe mita na wiring nyũmba kwitũ, nĩ kenda ĩla meũka maũdropea mwaki kwaku kwakane. Kalakala ward, you expect transformer, ũyu tiamba kwĩka design. Nĩkwatĩ mwaka ũũ nĩmũkwata transformer ĩmwe, mwaka ũsu ũngĩ pengine budget yoka mũkwata ĩngĩ. Pia Kĩvaa ward na Masinga Central ward. Ene nthĩ aya meĩkwatĩw'a kũtetheka na mwaki ũyũ kuma kwĩ mũvea wa Rural Electrification and Renewable Energy Corporation, kana REREC, ungu wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, mũvangonĩ wa kĩnandũ kĩ mwanya kya Matching Fund. Kũtiendaa mũtũsakũĩe, yo masisya vala maona ta vo katĩkatĩ nesa nĩ va. Nĩ kenda mayĩka drawing yo, na ĩtũũthi vo yu tũmĩva. Nĩ kenda mayĩka drawing, wĩthĩe transformer ĩla metwĩkĩĩa ĩkaserve mĩsyĩ ĩla mingĩ ũndũ vatonyeka. Nĩkyo kĩtumi twĩ vaa, nĩkyo tũmwĩtie. Program ĩno nĩ ya REREC ĩkwatanĩte na county government. Ve namo mamĩtaa matching fund. Matching fund, REREC, mwĩsĩ nĩ ya national, tiw'o? Matwĩtasya county silingi 1, makatũnenga silingi 1. Kũu twamanenga milioni 20, nao matũnengae milioni 20. Makathi makeka budget, matũetee transformer. Mwanthi nĩwamenda ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ maikethukĩĩsye ũneeni wa imwe sya ndongoi ila syĩthĩĩtwe iiweta silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ndĩthũkũmĩte. Na ĩtũkwaka ko vandũ vetawa kwa Mũlĩnga. Tavika namba siana, vu tũivikie namba 10. Rĩu, ĩla mũu andũ meũtata kũya mayasya ma, Wavinya ndathũkũmĩte, kote kwoo kũte kũthũkũme na mũndũ kote kũte ũmanya ũndũ ũthiĩ ũkwĩtya syĩndũ. Ithyĩ kũu kwitũ kote kũthũkũme. Nĩ kana ti w'o? Ithyĩ kũu kwitũ nĩ kũthũkũme. Na twĩĩsa ĩtha tĩ ndia. Tĩkathawa mũthembi ũkoka, nake va. Na mũthembi ũla tĩ nake ngavana Wavinya. Na nũtũvikĩĩte. Ithyĩ nũkũtũvikĩa na maendeeo. Ti sawa sawa? Nũkũtũvikĩa na maendeeo kwa nzĩa nzeo. Twaĩlĩte kwĩtha tũyĩka nĩ twĩkale nthĩ, tĩendee na ũmanya. Yo ĩla ĩngĩ ũkũka. Nũndũ nũkũka ĩngĩ tũkĩtwa kwĩka public participation. Tĩenda ũtwaa kyaũ next? Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Nzũkĩnĩ, Ekalakala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na nĩ ngewa ĩsu ya Mũsaũ ĩtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũnini. Tuma ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte na maũvoo angĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972 kwa ũvoo mbeange. Nĩtwasyokethya ngwatanĩo, ayumbe, maseneta na ndongoi ingĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmathana kũkita na kũleana na kũlikw'a, kũtewa na kũtũmĩwa kwa mũkũka kauntinĩ isu. Nthĩnĩ wa ĩkomano yĩla matwaĩsya kũneenanĩsya kĩĩ, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, mũyumbe wa Wundanyi kauntinĩ ya Taita Taveta, Danson Mwashako, nĩwaweta kana mayĩtĩkĩla amũika kauntinĩ ĩĩ kwaa nĩ kumana na ũtũmĩi wa mũkũka, vala maweta kana maikwĩtĩkĩla kũvika syĩkalonĩ ila syĩtĩtwe nĩ minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Professor Kithure Kindiki, kũneenanĩsya mũkũka. Angelina nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyatongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ikundi ya ayumbe, maseneta na ndongoi ila ingĩ ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ na ũla nĩ mũyumbe wa Wundanyi, Danson Mwashako, ndongoi ii nĩsyetĩkĩlana kana iyĩtĩkĩla ũtandĩthya wa mũkũka kwĩ ene nthĩ ma kaunti sya kĩsũanĩ nĩkwĩthĩwa nĩwĩthĩĩtwe ũmetee mathĩna maingĩ ta amũika kwaa nĩ kumana na ũtũmĩi waw'o o vamwe na kwĩthĩwa ũkunĩkĩli wonanĩtye kana ũtũmĩi wa mũkũka nĩũtumaa mũndũ ethĩwa na mathĩna ma kũsyaa. Na tumesema kwamba tukiendelea kukula huu mgukaa kwa watoto wetu wa kivulana na hata wa kisichana, basi miaka kidogo ijayo tutakuwa hatuna jamii ya kujivunia. And that's why we are saying today it is a day that members of parliament will take this war to the next level. Leo imekuwa ni kukubaliana, lakini we will fight this war not only leo, na tutaenda ndani ya bunge ili tubadilishe sheria ambazo zinagandamiza ama zinafanya mgukaa uuzwe hapa kwetu. Ndongoi ii nĩsyaweta kana nĩsyĩyũmbanĩtye kũleana na mũkũka kũlikw'a kauntinĩ ii, vala maweta kana nĩmakũtata kwa kĩla nzĩa kũĩkĩĩthya kana kĩĩ nĩkyaanĩĩa. Maweta kana mayĩvikĩe kũtĩsw'a nĩ ndongoi kuma kauntinĩ ya Meru kana Embu. Naona ni unafiki wa hali ya juu kwamba leo viongozi wowote wa kisiasa, wawe Embu, wawe Mlima Kenya, wawe Kenya, ati leo wanalinda maslahi ya watu wao na uchumi wa watu wao kwa kuuzia wengine sumu. Huku upande mmoja wanateta na sumu ya ulevi katika jamii zao, upande mmoja wanatuletea ulevi mara 10 maradufu. Kwa hivyo sisi tumesema tutachukua njia zozote za kisheria na zile za kijamii kuhakikisha kwamba muguka haufiki ndani ya Mombasa, haufiki katika maeneo ya pwani. Rais ni mtu ambaye amesoma. Dr. Ruto ni mtu ameenda shule na anajua athari ya muguka. For him to give attention to a section of the members because of their selfish commercial interest is a total blackmail, not to the person of Coast, but to the entire country. Na nataka niambie watu wa pwani na vijana wa pwani, we will also form vigilante groups. Hii mogoka, kama hata watu wamesema ingie, sisi tutasema haitaingia, because hata sisi, if they think they have power na watu, sisi tulisikia wanatuthreaten, ati watakuja huku, Hata sisi tunaweza waambia hizo gari tutarudisha, na tu can either tuzirudishe kama magari ama kama jivu. O na wĩ o vo, nĩmaumanĩa vanene ĩtambya ya President William Ruto kũweta kana makatũmĩa silingi milioni 500 kũĩkĩĩthya kana aĩmi ma mũgũka nĩmatetheka nthĩnĩ wa mwaka wa ilovia wa 2024 na 2025, vala maweta kana ũũ nĩ sumu, na ilovia ii nĩsyaĩlĩte ũtũmĩka kwa syĩndũ ta mũnathi, mabuyu na syĩndũ ila itonya kũmatethya ene nthĩ ma kaunti sya kĩsũanĩ. Hii pesa 500 million uliekea muguka, ambao ni sumu, iletwe Mombasa, iletwe Kilifi, iletwe pwani nzima. Weka hii pesa kwa mnazi. Minazi yetu hii hapa inataka faida. Mtuachie sisi tunywe madafu yetu, tule mabuyu yetu. Hatutaki kutishwa. Huwezi kulinganisha mabuyu na muguka. Hii ni aibu kutoka kwa viongozi. O na wĩ o vo, kũkonĩa mũkutano ũla wĩtĩtwe nĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, kũneenanĩsya mũgũka na maseneta na magavana kuma ĩlembetanĩ yĩĩ, ndongoi ii nĩsyaweta kana iyĩtĩkĩla o na vanini kũvika syĩkalonĩ isu. Sisi kama maseneta wa Pwani tumesema kwamba hatutahudhuria mkutano huo kwa sababu kwanza, Linturi is not an independent person. Is impartial kwa sababu miraa na muguka watoka jirani kwake. Kwa hivyo hatuwezi kwenda kuongea mambo ya muguka wakati Linturi ndio mwenyekiti wa mkutano kama huo. Tumeona kwamba itakuwa sisi, si sawa, si heshima kwamba wenzetu walikaa na rais, sisi tukakae na waziri. Hatuwezi kufanya kitu kama hiyo. Kitu hata tunataka sisi ni wataalamu. Wakitaka wao, wachukue wataalamu kutoka sehemu zote za Kenya, wakae waangalie, je, hii kweli iko na athari? Kavindanĩ kau, Opiyo Wandayi, na ũla nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ nene, nĩwaweta kana e ĩtina wa magavana ma kĩsũanĩ nĩ kumana na mũũngamo woo wa kũleana na mũgũka. Aweta kana nĩmakũkwata mbau petition ya mũyumbe wa Kilifi North Owen Baya ya kũalyũlwa kwa mĩao ĩkũkonea ũtandĩthya wa mĩraa na mũgũka nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmatetheka. Our thinking and position is that it is not in the interest of this country. It is not in the objective interest of this country to continue to allow for the rampant consumption of muguka with its obviously adverse effects on the lives of our young people. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũyumbe wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua wokili Ecomas Mwengi wa Mũtuse nĩwakũlya ovisi wa mũnene wa mĩao ũĩkĩĩthye nĩweekĩa maũthũkũmi maw'o onthe nthĩnĩ wa mĩtandao nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwaeka ũkusya na ĩtina ũthũkũmi wa ngava ila ingĩ ila ikonetw'e na maũndũ ma ũsili. Mũtuse naweta kana mũvea wa ũsili wa makoani oyu nĩwendeesye mũvango mũseo wa kwĩkĩa na kwaĩlya ũthũkũmi kwĩsĩla mũtandao, digitization, na nĩ savalĩ ĩla ngava syonthe sekitanĩ ii syaĩlĩte ũkwata mbau. Benjamin Mwaka ũselela. Thank you, Vice Chair. Mũtuse na ũla nĩ memba nzamanĩ ya mbunge ya maũndũ ma wĩki wa masavu, PAC, nĩwenda mũvea ũũ mũnini wa maũndũ ma mĩao ungu wa Justin Muturi ũthũkũmĩthye kwa mĩtũkĩ ũthũkũmi wa mĩtandaonĩ no kana kũendany'a na ngava ila ingĩ sekitanĩ ĩĩ ya ũsili wa makoani ila maũthũkũmi moo oyu maendee nesa kwĩsĩla nzĩa ya mũtandao syĩ vo koti. One of the things that we've been discussing with yourselves is the ICT, is the automation of the services of the office, of the state law office, in tandem with what is happening in the judiciary, in tandem with what is happening in the ODPP. Because as it is today, the judiciary case filing, everything is being done online. DPP are at a very advanced stage in terms of automation of their services. They are present in every court. They can do virtual hearings. The same is not happening in the state law office and as well as correctional services, and the other departments have been saying that you are pulling them backwards. Mũtuse nĩwathingĩla kana kwa ngalĩko ya silikalĩ kũlea kũendany'a na ĩvinda kĩ ũtũĩka wa matukũ aa nĩ kwĩthĩwa kũikusya na ĩtina kwa nzĩa nene vyũ mwĩano wa sekta ĩĩ ya ũsili wa makoani. Even as we look at this at the level of a policy, we also look at it the global level of what this office is supposed to do to facilitate the attainment of the goals of justice. And we would want your comment in terms of if you are not deploying this and the other sister, brother departments are doing it, where does that leave us? O na ũu wĩ o vo, nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ mbee wa nzama ya wĩki wa masavu, PAC, mũũngamĩi wa ũsili nthĩnĩ wa silikalĩ, yani Solicitor General Shadrack Mose, nũweta nĩmambĩĩisye matambya ma kwaĩlya ũthũkũmi woo mbee kwa kũtiũkya maũthũkũmi aa ikono syonthe sya nthĩ. We recently, through a CAP memo, were able to first allowed to do what we call decentralization of the state law office across all the 47 counties. Through that same CAP memo, because we have had constraints in terms of the resource allocation, we were allowed to now be able to seek from the exchequer resources that would allow us to do the aspect of decentralization. Ateo nĩwaĩthĩa ũnyivu wa budget ovisinĩ ũũ takyo kĩtumi kĩnene kya kũendeea kũvinyĩĩka nthĩnĩ wa maũndũ ma ũtũĩka wa matukũ aa na ũthũkũmi wa mũtandao ovisinĩ wake. The resources required and what has been the budgetary allocation to the state law office has been extremely minimal. But I'm sure with the leverage that we have gotten, we shall be able to not only keep pace with the other justice sectors, but even be able to surpass them. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩyatũlwa mũtĩ kumana na kwĩtha ĩmaandĩkĩte na kũvinga matũ ĩla ene nthĩ methĩĩtwe maiteta kumana na mwako ũla wĩkĩtwe kana wakĩtwe na wĩ ũtee na wĩtĩkĩlano ũla waĩ vo na kwaka ilasi ila sya nasarĩ na ovisi wa mwalimũ sukulunĩ wa Ulinzi Primary. Amwe ma ene nthĩ maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaseng'a nĩkĩ silikalĩ ya Makueni ĩthĩĩtwe ĩtekwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ, o na ĩtina wa ene nthĩ asu kwĩtha mokĩlĩtye kĩĩo kyoo kumana na kũvĩndũa mĩvango ĩla yeekĩtwe ya mwako wa ilasi sya nasarĩ sukulunĩ ũsu wa Ulinzi Primary, vala ene nthĩ meũteta kumana na kĩlasi kĩla kyakĩtwe sukulunĩ ũsu kwĩtha kĩ kĩnini mũno na kyakĩtwe ũtee na ũndũ wĩtĩkĩlano wailye. Ken. Nĩ kĩlasi kĩĩ kĩla kĩendee kũkĩlya maũnyungunyĩsyo katĩ wa asyai ma sukulu wa mũsingi wa Ulinzi Primary ũla wĩ wodinĩ ya Masongaleni, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, kumana nakyo kwĩtha kĩnakiw'e ũtee na ũndũ manendekethetye. Kya mbee maiweta nĩ kĩnini mũno kwĩtha kĩanĩa mbee wa amanyĩw'a 70 ma PP1 ala me sukulunĩ ũũ. Vala kwĩanana na ũnini wakyo kĩtonya kwĩanĩa amanyĩw'a maingĩ va 30 vaa maiweta ii nĩ mbesa sya mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Makueni inekiw'e ĩtheka. Twĩĩwa yakĩtwe na milioni 1,500,000, lakini wamĩsisya ũndũ ĩvyaa na saizi wayo nĩ nini mũno, ũkesa kwĩthĩa vaa nĩ mbesa sya laia inatũmĩkie naĩ, ivyaa ta vate mũndũ wa kũũngamĩĩa. Kasũmba kanini, na vaa population ya syana vaa nĩ over 70, zaidi ya 70, PP1 meoka. Nayo kĩlasi kĩĩ kĩilika syana zaidi wa 20. Yu ũkaasya wĩaka ilasi ingĩ sya 20, 20, 20. Changamoto ĩngĩ yĩvo nĩ kana alimũ ala ma silikalĩ vaa no ũmwe, wa ECD no ũmwe. Kwĩanana na asyai nĩ kana silingi milioni 3.5 nĩsyo mavĩtũkĩthisye kwaka ilasi ilĩ sya ECD sukulunĩ ũũ vamwe na ovisi wa mwalimũ wa amanyĩw'a aa ma ECDE. Vala yu meũseng'olwa na mavĩtũkĩthisye budget ya silingi milioni 1.5 ila inatũmĩkie kwaka kĩlasi kĩĩ kĩmwe kĩla kĩtonya kũlikwa nĩ amanyĩw'a maingĩ va 30 ma ECD katĩ wa 70 ala me sukulunĩ ũũ. Vaa mayũkĩlya makũlyo vala silingi milioni 2 ina. Ĩla ala manekalile nthĩ mooka na 1.5 million, manookie nesu, tũtĩsĩ yu manavangie syĩndũ isu ingĩ syuma vana vatingwa ovisi wa ECD nthĩnĩ wa kĩsio kĩu. Ovisi ũla wĩvo no vau kĩlasinĩ. No vo ovisi, no vo kĩla kĩndũ, na one point, I think. Yu kĩla kĩmwe tũkwĩkũlya, nũndũ twaalokĩte 3.5 million, na ma slash maete 1.5. 2 million yu siĩtwe nũũ? Vaa nĩvekwenda achunguzi moke matũtavye na maisisya nthĩnĩ vaaya wote navu nthĩnĩ, vala record siawa. Ũla wĩ na ii milioni 2 nũũ, ila syĩ ĩũlũ wa ila twavangĩĩe vaa? Vala kĩlasi kĩĩ kĩ kya kelĩ kĩetete maũnyungunyĩsyo ĩtina wa kĩngĩ ta kĩĩ kwakwa kĩsionĩ kya Kalamba wodinĩ ya Nzaũ Kĩlĩlĩ Kalamba kaũntĩnĩ o ĩĩ ya Makueni. Mũvĩa wa kĩsomo watũlwa mũtĩ kwa kĩla kyawetekana ta kũvw'ĩkĩa ũlũsani na ũtũmĩi wa malĩ ya mwene nthĩ wa kaũnti kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. Ngavana wa kaũnti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nake atũlwa mũtĩ kwa kwĩtha akilĩtye kĩla ĩvinda syĩko ta ii siendee silikalĩnĩ wake. Namo ma MCA ma kaũnti maitũlwa mũtĩ kwa kwĩtha me ũkomonĩ wĩanĩ woo wa kũthũima mĩlati ĩla ĩkwĩkwa wodinĩ syoo kũu maiwetekana kwĩtha me ũkomonĩ ũmwe na silikalĩ ya kaũnti ĩĩ. Budget ĩla twĩkaa participation yeso, ila syonthe kĩla kĩ allocation nini vyũ, school syonthe nĩ 3.5 million. Ndĩsĩ ĩno ya 1.5 million yendie kumĩlĩĩla va? 1.5 million. Na kũngĩ kwendaa 3.5 million, 3.7 million. Ĩĩ nĩ a unique case. Ona vaa veoneka ve andũ meũvangaa mĩĩle ya mbesa sya silikalĩ, na in fact, vaa nĩ vamwe vaelosianw'a navo. Ũ contractor tũyesoma na ũ contractor nũũ? Ĩ procurement process ya kĩlasi kĩĩ yĩilye ata? Vaa, ĩĩ nĩ kesi ngwona ta ve andũ meũqualify kwenda kamĩtĩ masembethetw'e mĩtũkĩ mũno. Mũtongoi TV kuma Ũlĩlĩnzĩ, Masongaleni, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũka wa mũnini wa mũsumbĩ, Pastor Dorcas Rigathi, nĩwakũlya ene ianda onthe makwatane kũkita ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila vaa Kenya. Dorcas nĩwakathĩa matambya ma mũsumbĩ, mũnini wake, na ene ianda silikalĩnĩ sya kaũnti na ila nene kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Biblia pia inasema, boma ndio liwe, ni lazima kuwe na kiongozi, ni kweli? Na huyo kiongozi lazima awe baba. Je, mama anaweza kuwa baba? Kwa hivyo lazima kuwe na baba na kuwe na mama. Hao wavulana mnaona tumewacha huko nje, hao ndio baba wa kesho, na ndio viongozi, na ndio mnaona wamekunywa na wamekufa kwa kiasi. Pombe na mihadarati imetufanya madhara makubwa sana. Na kwa hivyo ni lazima tuungane, tusimame kama kina mama na wazazi, tuende tuchukue watoto wetu, tuwatoe hiyo madawa kwa kichwa na tuwapende, ndio waweze kurudi nyumbani na waweze kujenga taifa letu. Kwa sababu hawa wanaume mnaona hao kona ni wengi. Kama hawafanyi kazi, hakuna security iko. Ukiangalia hapa wale men in blue, si wengi unasikia hata wanaitagwa men in blue. Kwa hivyo security ya nchi inategemea mtoto wa mvulana. Tukija katika mambo ya kilimo, mkiangalia sasa kilimo kinaenda kikiangamia kwa sababu wale ambao wanatakikana kuwa wameingia katika ukulima bado ndio hao wako huko chini. Na ninafurahia sana makanisa kwa sababu tulisema tuwafungulie waingie huko, tuwapatie chakula na tuwabadilishe, wakirudi nyumbani wanakuwa vijana sawa sawa. Tumeona Deputy President na President wanafanya kazi ngumu sana pamoja na counties na members of National and County Assembly, wanakuja na sheria ambazo zitaweza kuzuia hii maafa ya mtoto mvulana kufa. Timu wa Harambee Stars nĩũendee kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma FIFA World Cup qualifiers katĩ woo na timu kuma nthĩ ya Burundi na yĩngĩ katĩ woo na Ivory Coast. Mavundĩsyo aa matwaiwe kũya nthĩ ya Malawi ũũmbũlwa nĩ mũvĩa wa FKF. Ngalĩ ya Graham Mactrick nĩyo yasinda mathaũ ma Rhino Charge Challenge, vala nthĩnĩ wa mwaka ũũ manasangĩthisye kĩmanza kya silingi milioni 325.8. Kambuni wa Safaricom ungu wa Adil Khawaja manasangĩthisye milioni 175 nĩ thaũ ĩla ĩtwaiwe kũya Kajiado kĩsionĩ kya Torosei. Where we sponsored another 60, and then we have been the technology partner. This event has attracted more support than ever. We were over 4,000 people attending here the Rhino Charge, but at the same time, the Rhino Charge has done the level best to raise as much funds as possible towards the conservation of Kenya mountain forest through the Rhino Ark Charitable Trust that I'm representing today. And we are so delighted to say that this year we have raised an amount never expected before. We have raised over 323 million shillings towards conservation. I think it's an extremely unique move by the Kenyan society and the Kenyan companies, including Safaricom. This win means a lot. All of them are special. To finish the event is one thing and extremely, extremely emotional. Super happy about that. But then to win it is special. They don't come often. So to have the win is really important. Kenya is such a special place. The environment, the ecosystems we have, the diversity we have across all the different ecosystems is incredible. And trying to protect that and save it for future generations is kind of what keeps us coming back to back. From what we got to experience as kids and we want our kids to experience, we've all got to group together to save this place. So that's what keeps us coming back, is that kind of conserving it for future generations. The next Rhino Charge. Now, this county, Kajiado. Nĩtwamina, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Nĩtawa Stephen Mwema, Teresia Mwende aũnenga kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.